Krus na matagong sa paghirap ko, sa nagisip ko, sa simula pagka krus na matagong sa pagpagirundo sa lagisip ko, sa simula pagka krus na matagong sa pagpagirundo sa lagisip ko. Ikadawang istasyon, si Jesus nagpasang kan krus para sa mga mapuring kahilangan na may kapansanan at sinaghehelang, tanganing mapapusok at maumayang sinda, huli sa pagkamuwat at pagkaharap ng Diyos. Sinasamba at inuumang kakaguranan, yung sa mahal ng krus, tinukod mo ang sinakman. Kasarama ng Diyos. Nakatapusan sa Jesus, sinaon ni Pilato sa saida, tanganing isabog sa krus. Kaluwas pasiring sa lugar na naabot Kalbaryo. Pag-ulog puro. Pinaasa ni Jesus ang krus, tanda ang sa iyang reisipon na pagkamuot at ipagkaharap sa bilog na katawan. Sa siring na paari, dinunot niya sa ko ang kaligtasan sa kasalan. Sinasadon si Tanay Jesus na isabuhay taan sa iyang pagkamuot at pagkaherap sa katawan, lalo na sa mga may mapuring kahilangan at kapansanan, tanganing sila mapapusok at